Me oleme side- ja staabipataljonis ja siin hetkel toimub siis ajateenijate sissevõtmine ja varustuse jagamine. Kindlasti on ootus saada uusi häid sõpru, uusi huvitavaid kogemusi ja siis ka looduses rohkem ellujäämise kohta nippe ja kogemus koguda. Tulin oktoobris väkke, sellepärast ma tegelen väga kõrgel tasemel lohesurfiga ja see on ikkagi suvespordiala, et enda hooaega pikendada. Meeleolu on väga, väga pinev, väga huvitav on siin. Et kindlasti on väga huvitav näha, mis siin saab ja kuidas asjad käivad, et närvi ei ole ja tuju on hea. Et emotsioon on siin platsi peal pigem ikkagi positiivne ja kellegilt ühtegi negatiivset asja ei ole tulnud. Täna toimub täpselt samasugune tegevus nagu ka eile, ehk võtame oktoobrikuutse võitlejad sisse ja valmistame neid ametikohtade täitmiseks. Enamus neist suunduvad pärast allüksustesse ja saavad tegeleda jalaväe asjadega, ehk siis neist saavad poolijaulamad, kulipildurid, tankitirje, meeskonna liikmed ja tavaline reakooseis. Kindlasti saada distsipliini, saada aru, et ka sellest, et saan tulenda mugavustsioonist välja ja kõik sellega seonduvad, et kõik see metsas elamine, relva käsitlemine, et see on ikka vajalik oskus. Jutt on erinevad räägitud, et mõned on üks hirmsamad, mõned on toredamad, aga siiski see kõik nagu tekitab just sellest ootust, et tahaks juba näha, mis siin saama hakkab, et ega enne ei tea, kui ise kogenud ei ole. Võtki kõik, mida instruktoritele pakuvad meelega vastu, osalege, andke kõik parima endast, mida te olete suutelised anda. Olge initsiatiivikad ja püsige terved!